Hello hello hello! Cad é mar tá sibh? Nollaig mhaith! Just fanacht ar cúpla duine a theacht isteach ansin, tiúnáil mé suas de réir a chéile. So tá súil agam go bhfuil sibh uilig go maith agus go raibh míle maith agaibh ar son tiúnáil isteach chuig an sruth beo seo le Monaghan le Gaeilge agus go raibh míle maith agat Nollaig Mac Giolla Thuile a chuir ceist orm seo a dhéanamh agus a mhuintir uilig atá ag obair le Monaghan le Gaeilge. Hello Hannah, cad é mar tá? Cousins in America, hello hello. Em, so, meascán den rud a bhí muid déanamh ná amhráin traidisiúnta, amhráin eh, a d'aistrigh mé le cúpla bliain ó shin nuair a bhí mé ar scoil agus amhráin a scríobh mé mé féin fosta. So, meascán mearaí den trí rud agus em, yeah, tá súil agam go mbainfidh sibh sult as. Má tá fhios agaibh na hamhráin, chonaic mé go raibh eh, Máire Ní Cholm gléasta suas mar Miss Claus seachtain seo thart so bhí orm dhul amach go Leitir Ceanainn is iad seo le bheith cóirithe don Nollaig. Em, bhí ceolchoirm den scoth ag Máire seachtain seo thart bhí mé ag éisteacht leis agus Leonard ag ceol fosta, em, iontach iontach maith. Hello Elaine and Mary and everyone in, in the Calls household. Em, so Tá sé mar le ceann beag meidhreach seo níos fearr nuair atá muid le chéile. Hi Orla. Agus Treasa, no doubt. Níl focal le thairis i mo leid an reta i mo thríd Thum mé uair an ar do shon-sa mór a dílse Ár ngreide do más fíor é Bocsa pactairí 's an gaol atá eadrainn Scread an bhradhair ar na ciseanna óga mo mhóraí Cén fáth an bhfuil muid anseo is ait amach an saol Níl sé chomh furasta agus tá an saol chomh mallta Ach bíonn sé níos fearr nuair atá muid le chéile Bíonn sé níos fearr is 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 muid le chéile. Is beidh tú m'aisling 's mé ag dul a luí in ard Tá tá's agam ní fíor é nuair a musclaíomar a thart 'S mé im bhean mhaith a tiocfaidh tú ar ais mo stór mo rí Is muna dtagann tú is mé a bheas in ísle brí 'S tú mo luí le sár is oireann duit saibhreas is ár Is oireann duit mo rí mar is ceart is mar is cóir Níl an saol chomh furast, níl an saol chomh fíor Ach tá's agam go mbíonn sé níos fearr is muid le chéile Bíonn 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 sé níos fearr is muid le chéile. Is bím ag smaointiú ar na laethe 's ag fanacht anseo liomsa. Níl aon focal a chuireas in iúl duit go mbím i ngrá nuair atáimid le chéile. Bíonn sé níos fearr is muid le chéile. Bíonn sé níos fearr is muid le chéile. Bíonn sé níos fearr is muid le chéile. Bíonn sé níos fearr. Hello, tá mé ag iarraidh a bheith ag léamh ag an am céanna gan dearmad a dhéanamh ar na focail agus mé ag dul dul fríd. Hello, Auntie Margaret, Michael, hello. Jim, Auntie Mary, hello. Anne, hello, go raibh míle maith agat. Hi Mum. Hello Tarla. Agus Clíona, go raibh míle maith agat. Agus Karen, thíos i gCiarraí. Karen Andrews Míle i madadh. Agus sílim gur Ó, cá bhfuil siad? Agus Emer, hello. Bhfuil sibh uilig go maith? So má tá iarrataisí ar bith agaibh, caithigí isteach sna comments ansin iad. Agus le cuidiú Dé, feicfidh mé. Agus má tá fhios agam é, rinne mé live le um, Dún Uladh, seachtain seo thart so tá, bhain mé triail as amhráin difriúla le an t-am seo, amhráin úra so tá súil agam go mbeidh siad i gceart. So an chéad ceann eile a dhéanfas mé ná amhrán a scríobh Proinsias Ó Maonaigh nó Francie Mooney nó beir aithne air. Mo Shloinne Uisce Beatha, bhreá liom seo a cheol blianta ó shin, d'fhoghlaim Caitlín Joe Jack domh é agus cheol muid an scór uair amháin é sílim agus níor really cheol mé ó shin é so. Cheol mé ag live ag tús lockdown é, chun an chéad uair le blianta. Ó, cá bhfuil an fear a thig 'na bhaile tráthnóna agus cúpla scilling leis mar pháigh an lae? Nár mhaith leis ruaig a thabhairt go dtí a leanna nuair a bheidh sé glanta suas i ndiaidh an tae? Ó ba mhór mo shuim i rás na cailíní óga is ba mhaith liom bheith ag imirt leo scoth cheoil. Ach ní thabharfainn ar a bhfuil de bhreith in Éirinn mo ghloine uisce beatha i dtaobh an óil. Tá daoine ann a deir nár cheart a bhlaiseadh, ach ní thabharfainn sin ar aird ná caint den tsórt. Nuair is maith liom bíonn sí chugainn ciúin go suaimhneach, is ina dhiaidh sin ceol is damhsa is scléip is spóirt. Ó ba mhór mo shuim i rás na cailíní óga, Is ba mhaith liom bheith ag imirt leo scoth cheoil. Ach ní thabharfainn ar a bhfuil de bhreith in Éirinn mo ghloine uisce beatha i dtaobh an óil. Ná leigheasfaidh ár gcac i dtír a glóin tú, An bhainis ná an béal ní bheadh gan é. Is dá n-óladh duine braon beag de ar maidin, Ní bheadh sé ag caint scoth cheoil i rith an lae. Ó ba mhór mo shuim i rás na cailíní óga, Is ba mhaith liom bheith ag imirt leo scoth cheoil. Ach ní thabharfainn ar a bhfuil de bhreith in Éirinn mo ghloine uisce beatha i dtaobh an óil. Mo ghloine uisce beatha i dtaobh an óil. Mo ghloine uisce beatha i dtaobh an óil. Nár dheas a bheith thíos tigh Hiúdaí le gloine uisce beatha anois, le cuidiú Dé go n-osclóidh sé gan mhoill. Hello Joanne, cad é mar tá? Chonaic mé iarratas a thabhairt isteach ansin choinne brídeog ní bhaile, sílim. So b'fhéidir go gceolfaidh mé sin ar ar ball. Anois ceolfaidh mé. B'fhéidir go ndéanfaidh mé ceann beag Nollag mar gheall gur mí na Nollag atá ann. Seo In Umhlaíocht an Gheimhridh, ceann a d'fhoghlaim mé, téimse thart ar na bunscoltacha anseo i nGaoth Dobhair ag teagasc ceoil agus bhí an amhrán seo ag scoil inteacht sula chuaigh mise isteach ann agus d'fhoghlaim na páistí domhsa. So, seo In Umhlaíocht an Gheimhridh. In the bleak midwinter nó in the mid bleak winter níl 'fhios a'm cén bealach a dtéann sé but sin sin an teideal i mBéarla. In umhlaíocht an gheimhridh 's an ghaoth ag séideadh maoth, Talamh crua iseal. Sneart ar mhála sneachta, sneachta na Laoi. I lár an gheimhridh ruaime fadó fadó. Cad é a bhéarfainn do Íosa, mise 'tá beo bocht, dá mbeinnse i mo aoire, bhéarfainn Dún an Óir, dá mbeinn i m'ollamh léannta, ba léir domh romham an tslí. Cad é a bhéarfainn do Íosa, bhéarfainn dó mo chroí. I ndúlaí-ard an gheimhridh 's an ghaoth ag séideadh maoth, Talamh cruaidh sioctha, uisce mear leac. Sneachta ar mhála sneachta, sneachta na Laoi. I lár an gheimhridh ruaime fadó fadó. I lár an gheimhridh ruaime fadó fadó. Anois an Mhuire Mhag Nollag daoibh i ndúlaíocht an gheimhridh. Hello Brazan! Agus Lee agus Bump má tá sibh uilig le chéile. Well, of course tá tú féin agus Bump le chéile. um, Fan go bhfeicfidh mé. Hello Claire agus Ciara. Níl mé rómhaith ag iarraidh seo a dhéanamh. Terence, hello. Laura, hello. Ewa. Clíona, cad é mar tá agus Lorraine. Ooh! Tá mé i ndiaidh a bheith duine inteacht a thabhairt ar an cheamara. B'fhéidir go mb'fhearr domh stad a bheith le seo. Kevin, hello Grace! Agus Kevin agus yeah so má tá iarratais ar bith agaibh cuirigí isteach iad sna comments ansin má tá fhios agam é thig liom é triail a bhaint as cibé. Bhuel chonaic mé Brídeog Ní Mháille agus sula ndéanaim dearmad de ceolfaidh mé píosa de. Um, ooh, sin le mé suas ar dtús. Hello Celine. Chuala mé na ráflaí déanamh é sin cinnte tá sé ar an liosta. Um, so fan tuned isteach agus cloisfidh tú sin. So seo Brídeog Ní Mháille. Is a Bhrídeog Ní Mháille 's tú d'fhág mo chroí cráite 'S chuir tú ar an neamhbháis trí cheartlár mo chroí. Tá na céadta fear i ngrá léi dá éadan chiúin Is go dtug tú barr breithe ort ar thír Oirghiall más bhí. Níl ní ar bith níos áille ná an ghealach os cionn an tsáile. Ná bláth bán an airne bhíos fás ar an dtraí. Ó siúd mar thriall chun mo phósta. Is ní buan i bhfad beo mé muna bhfaighidh mé mo bhean. A chuaisle is a stóirín, déan réidh is bí romhamsa. Cionn deireanach den Domhnach ar bhóithrín an tsléibhe. Is tuirseach is is brónach a chaithimse an Domhnach. Mo hat i mo dhorn is mé ag osnaíl go trom 'S mé ag amharc ar na bóithre a mbím mo dhreasadh liom Is ag faire le pósta is gan aoinne liom. Is ag faire le pósta is gan aoinne liom. Sin duitse Margaret, Bun Elaine, tá sí thíos ansin. Sílim go bhfaca mé rud neart mhaith sin boy mar gheall, right, fan go bhfeicfidh mé, ba chóir domh seo a bheith ar eolas agam ach Thíos i lár an leanna, tabhair thumbs up domh más sin amhrán mar sin bhuel nó b'fhéidir an Bachelor, tá sin agam anseo. An bheirt acu first timers fosta. Tá siad ar eolas agam ar níor cheol mé beo os comhair lucht féachana roimhe iad. Agus an chéad amhrán eile a dhéanfas mé, b'fhéidir go ndéanfaidh mé amhrán na scadán is cinn breá meidhreach. Seo Amhrán as Oileán Thoraí a chloiseann tú go minic ag na seisiúin ceoil, ag an Oireachtas na Gaeilge, ag Fleadh, má tá seisiún ceoil áit ar bith, ag féiltí cheoil, duine ar bith as Thoraí nó b'fhéidir even Gaoth Dobhair, cloisfidh tú Amhrán na Scadán á rá acu. Agus dúirt mé i gcónaí go raibh mé ag iarraidh é a fhoghlaim agus na focla a bheith agam because níl curfá ar bith ann agus bíonn tú i gcónaí ag iarraidh theacht isteach. So, d'fhoghlaim mé i mbliana, sin, sin an rud maith a bhí againn fá dtaobh de, fá dtaobh den dianghlasáil, bhí am agam le amhráin a fhoghlaim. Ag an am céanna, cheol mé sa raidió lá eile is rinne mé mess up mór de. So, tá na focla os mo chomhair. So, seo Amhrán na Scadán, cén chaoi? Nuair a himlí san oíche bím ag smaointiú ar an iasc Nuair a éirím amach ar maidin bheirim rud go dtí an bhinn Bíonn na héanacha ag cur pléisiúir orm istigh i mbéal na bpoll 'S an phéist ag an Toirdhearg ag cur na scadán thar na droim. Bím ag smaointiú ar an eangaí 's ar an bhád a mbíonn sí ann, Bím ag smaointiú ar na rámhaí 's a mbuailíonn sa toinn. Bím ag smaointiú ar an fhearthainn 's ar an traein a bhí sa ghaoth, 's go ard a throm a siúrthaí 's an tuile ina cionn. Ach is deas oiread na slántracha a bheith soilsiú ar ár mbráigh, 's dá bhfuil-sa dúinn a bhlúthú go minic ná iad a dhíol. Ach caithfidh mé dul ag coinneáil liom, is maith ná holc an t-am. San áit a mbeidh lúcháir ar a cheannaí romhainn is buidéal dúinn den leann. Nuair a shuím cois na tineadh bím ag smaointiú ar an am a raibh mé féin 's mo chara beag amuigh ar bharr na dtonn. 'S gan idir mé is an tSíriar dá té dá tá na tar ag cos na gaoithe is farraige más gine thá na dom. Ach anois atá mé aosta is mé ag éirí lách breoite tinn, Níl mé ag dúil go breá le biseach a fháil go seinntear mé sa chill. A bheirim maith tú do dhéanamh glóire mar chuir mé isteach mo lán ar shroich go lár na farraige más gine thá na mban. Yup! So sin ceann a chloiseann tú go mór ag na sessions, Mháire na Scadán. Agus tá sé agam a corruair. Mháire na Scadán tá mé ar tí Maigh Ní Thalam. Bhuel, tá fhios ag Maigh na focla gan na liricí os a comhair. Cuirfidh mé iad seo anseo so go bhfuil fhios agam go bhfuil siad ceolta agam. Agus b'fhéidir go gceolfaidh mé, ceolfaidh mé ceann de mo chuid aistriúchán féin. Hello Jerry! Um, agus Michelle, hello. Um, ceolfaidh mé ceann de mo chuid aistriúchán féin. Rinne mé seo nuair a bhí mé uh, ar, ar an phobalscoil agus bhí mé ag dul isteach ar chomórtas Scléip agus caithfidh gur mhaith, bhí mé le dhul isteach le níos fearr nuair atáimid le chéile isteach sa chomórtas ach an oíche roimh ré Mhothaigh mé Songbird, Fleetwood Mac ar an raidió agus tháinig Tá mé i ngrá, tá mé i ngrá, tá mé i ngrá leat 's beidh tú go deo, 's beidh mé go deo agus bhain mé triail as is tháinig sé really really gasta is ní rómhinic a tharlaíonn sin go go dtagann aistriúchán just go nádúrtha gan a bheith smaoineamh air ná ag iarraidh focla a chur isteach ná cineál rhyming schemes a bheith a bheith agat agus lá ina dhiaidh sin Eyebrows are on fleek, go raibh maith agat. Go raibh maith agat Grace. Ní rómhinic a théim orm ag smideadh lár dianghlasáil. So seo Tá mé i ngrá agus ba mhaith liom seo a cheol do mo dheartháir agus Laura Ní Bhaoill, tá siad tá siad ag éisteacht istigh, tá siad le chéile sé bliana inniu. So, ceolfaidh mé seo daofa sin. Tá siad amuigh ag ceiliúradh le béile agus tá siad go fóill logáilte isteach so go raibh míle maith agaibh. So seo Fleetwood Mac, Tá mé, Songbird, Tá mé i ngrá. A stóirín, ná bí ag caoineadh. A stóirín, beidh an ghrian ag soilsiú is nuair atá mé i d'aonar tá sé geal mar is ceart. Is ansin gheobhair ag ceol an amhráin mar is cóir. Tá mé i ngrá, tá mé i ngrá, tá mé i ngrá leat, 's beidh mé go deo. A stóirín, bheireann duit mo chroí. A stóirín, ní imeoidh mé choíche, is nuair atá mé i d'aonar, tá sé geal mar is ceart. Is ansin gheobhair ag ceol an amhráin mar is cóir. Tá mé i ngrá, tá mé i ngrá, tá mé i ngrá leat, 's beidh mé go deo. Agus guím go mbeidh tú ceart go leor Is guím go mbeidh mé leat go deo na ndeor Is ansin gheobhair ag ceol an amhráin mar is cóir. Tá mé i ngrá, tá mé i ngrá, tá mé i ngrá leat, deo. Anois, sin Tá Mé i nGrá do Naomh Pól is Laura má tá sibh go fóill ag éisteacht nó má tá sibh ábalta mé a chloisteáil. Anois tá muid chun béile anocht, sé bliana le chéile. Fan go bhfeicfidh mé cá háit a bhfuil mé ag dul anois. De réir ceann na rudaí céanna inniu, bhfuil mé suaiteach nó millteanach mór. Déanfaidh mé. Déanfaidh mé Away is a Rí. So, rinne mé, Hello Henry! Um, thall in Meiriceá, m'uncail Henry. Agus um, seo amhrán a chuir mé amach choinne luí an lae, sílim, le Cultúrlann McAdam agus, thuas i mBéal Feirste. Agus amhrán a d'fhoghlaim mé blianta nuair a bhí mé sa Chrannóg, ag freastal ar an Chrannóg ag na rangannaí le Clár Nic Ruairí agus Caitlín Joe Jack. Agus níor cheol mé riamh ag ceolchoirm é, níl 'fhios a'm cén fáth, agus nuair a bhí mé ag foghlaim thar an dianghlasáil, dúirt mé caithfidh mé rud inteacht a dhéanamh leis sin, so seo Away is a Rí, a right tongue twister a bainfidh muid triail as cibé. Ok, sílim gur sin an key. Ok, bainfidh muid triail as seo. Hello Nollaig! Go raibh míle maith agat ar son ceist a chur orm seo a dhéanamh, tá mé ag baint sult as. Seo Away is a Rí. Tongue twister. A teideal eile atá air. Away is a Rí gan amhrán na míre bhfuil lúth port ar phíobaí ceoil bhfuil an port aoibhinn an taobh seo den tír nár chuala sibh riamh uainne go fóill. Níl cumha ar chrann ná rath an scéil ná giorria éadrom ná oíche an tsaoil níl duine a bhfuair bás ná ní raibh slán aoibhneas mo bhéil ag séideadh ceoil. Is buaireamh port imní a thaidhmis an gheimhreadh gorta agus sampla tharam go leor cuid de mo mhuintir idir dhá chontae, cuid i bhFear Manach is cuid i dTír Eoghain. A tiocfadar buail ar áiteamh an tsamhraidh is bhfuil a gcuid seama mhata ar bhord, Dhíotha do seomra is scaite do dhream is deireadh sí liom cur glacaire is scáin. Hello Noreen! Glóirí gan suim a thuirsigh mé cheana, bhean a dúirt liomsa go gceannóinn guth, 's gan fhios cén poll a bhí aici ann 's gan ólfadsa pionta dá bainne go deo. Tá bainne agus im go fairsing dá bhroinn ag mná Bhríne Chuibhreann 's mo bheansa gan deor, an bhean is fearr a bhéas liom sí fear a dhíol roinnt dá ngluaisfeadh sí liom ar fud an tsaoil mhóir. Woo! Away is a Rí gan amhrán na méire a bhfuil lúth port ar phíobaí ceoil, bhfuil an port aoibhinn an taobh seo den tír nár chuala sibh riamh uainne go fóill. Away is a Rí gan amhrán na méire a bhfuil lúth port ar phíobaí ceoil, bhfuil an port aoibhinn an taobh seo den tír nár chuala sibh riamh uainne go fóill. Fuair mé fríd. Tá cúpla líne ansin, níl 'fhios a'm cén dóigh a raibh siad smaoineamh go raibh tú ag dul é bheith ábalta é a chur isteach in líne amháin. Sin Away is a Rí, so chuir mé sin amach, sílim mí Aibreán nó mí, mí Meitheamh b'fhéidir. Bhuel, chuir an Chultúrlann amach, chuir mise chuig an Chultúrlann é. Ok, rachaidh mé anois chun. Seo amhrán a bhí mé ag foghlaim nuair a bhí bhí cara de mo chuid sa bhaile agus bhí muid ag cleachtadh an amhráin seo. Agus bhí fhios agam an amhrán but níor smaoinigh mé riamh ar son é a fhoghlaim but seo thíos i lár an leanna amhrán as. Rann na Feirste, sílim. Ba chóir go mbeadh sin ar eolas agam ach sílim gur Rann na Feirste. Thíos i lár an leanna cinn cí. Thíos i lár an leanna tráthnóna beag aréir Agus i dtriúr na deora geala 'na luí ar bharr an fhéir. 'Sé casadh domhsa an ainnir ab áille drúis is pearsa, 'Sí a sheol mo stuaim an searrach tráthnóna beag aréir. Agus a Rí nár ghlaoigh ár n-ealaín gabháil síos sa ghleann aréir. Ag éalú fríd an channa agus ciúnas insa spéir. A rún mo chléibh nár mhilis, ár súgradh croí 's nár bhris, is a Rí na glóire gile, tabhair ar ais an oíche aréir. Do shiabhód foighne frasa do mhálaí bhain do dhéin. Do shaolcha melainn mhaise agus glóirí caoin do bhéil. Do bhréid mar chlúmh na heala. Do shúil mar réalt na maidne, 'Gus faraor gur luath dúinn scaradh tráthnóna beag aréir. Dá bhfaighinnse arís cead pilleadh 'Gus labhairt le stór mo chéad. Ná dá bhfaighinnse bua ar a chinniúint, Char mhiste liom fán taobh. Shiúlfainn leat fríd channa, Fríd mhéilte ar chois na mara Agus dúiche Dé dá gcaillfinn Go bpógfainnse do bhéal. Agus a Rí nár ghlaoigh ár n-ealaín Gabháil síos sa ghleann aréir. Ag éalú fríd an channa agus ciúnas insa spéir. A rún mo chléibh nár mhilis ár súgradh croí 's nár ghairid. Is a Rí na glóire gile, tabhair ar ais an oíche aréir. Tabhair ar ais an oíche aréir. Tabhair ar ais an oíche aréir. Sin thíos i lár an leanna. D'fhoghlaim mé sin ó bheith ag éisteacht le Clann Mhic Ruairí, na Headers as Rann na Feirste. Agus, agus mo dheil as Lisa nuair a bhí muid sa Chrannóg blianta ó shin. Hello Dad! Dad is iad ag éisteacht sa bhaile. Anois b'fhéidir go ndéanfaidh mé ceann. Déanfaidh mé aistriúchán. Right, seo, hello Maria, cad é mar tá? Um, déanfaidh mé aistriúchán de mo chuid anois. Ní cheolaim rómhinic é, rinne mé, rinne mé an aistriúchán agus níor shíl mé go raibh sé, just shíl mé gur joke beag a bhí ann but um, ceolaim i gcónaí nuair a bhíonn Róisín agus Fiachra thart cos cuireann siad ceist ar fána choinne i gcónaí agus cheol mé ag a ag a mbainis fosta so seo You're just too good to be true i nGaeilge agus rinne mé cosúil le leagan Lauryn Hill é. Oops. Tá tú go hálainn a rá, níl boladh agam le rá, an dóigh a mothaím istigh sa pháirt is doimhne dem chroí. Is más mian leat a stór, is má tá am ann go leor, tá tú go hálainn a rá, níl boladh agam le rá. Nuair a chas muid inné, bhí tú go galánta glé. Ní raibh mé ábalta labhairt, thug mé mo lámh duit le thabhairt. Is más mian leat a stór, is má tá am ann go leor, tá tú go hálainn a rá, níl boladh agam le rá. Thit mé i ngrá leat 's má tá sé ceart go leor beidh tú de dhíth orm le choinneáil beo ó seo Thit mé i ngrá leat nuair a chas mé leat den chéad uair. Thit mé i ngrá leat 's ná fág mé anseo liom féin bhí mé ag smaoineamh is ag guí go mbeadh muid le chéile go sona sásta go deo. Tá tú go hálainn a rá, níl boladh agam le rá, an dóigh a mothaím istigh sa pháirt is doimhne dem chroí, is más mian leat a stór, is má tá am ann go leor, tá tú go hálainn a rá. Níl boladh agam le rá. Ba-ra, ba-ra, ba-ra-ra, da, ba-ra-ra, da-ra-ra. Thit mé i ngrá leat 's má tá sé ceart go leor beidh tú de dhíth orm le choinneáil beo ó seo Thit mé i ngrá leat. Nuair a chas mé leat den chéad uair, Thit mé i ngrá leat 's ná fág mé anseo liom féin, bhí mé ag smaoineamh is ag guí go mbeadh muid le chéile go sona sásta go deo. Tá tú go hálainn a rá, níl boladh agam le rá, an dóigh a mothaím istigh sa pháirt is doimhne dem chroí, is más mian leat a stór, is má tá am ann go leor, tá tú go hálainn a rá, tá boladh agam le rá. Ag iarraidh rudaí a léamh agus a cheol ag an am amháin does not work. Hello Nollaig! Ó, le cuidiú Dé go mbeidh mé ábalta theacht go Monaghan agus gigs a theacht ar ais, gigs agus muid uilig sa seomra amháin, bheadh sé ar dóigh. Cronaim go mór iad. Bhí mé sa raidió lá lá faoi dheireadh thuas le Áine Ní Bhreisleáin ag Bladhaire ar Raidió na Gaeltachta agus bhí mé chomh nervous mar gheall nach ndearna mé a dhath ar bith le taobh amuigh den seomra seo. Le ages. So bhí sé deas a dhéanamh fosta is bhí pod beag déanta acu mar gheall go raibh mé ag ceol agus bhí mé go fóill ábalta í a fheiceáil is bhí sé iontach iontach deas. So fan go bhfeicfidh mé cad a dhéanfas mé anois. B'fhéidir go ndéanfaidh mé ceann traidisiúnta darb ainm Casadh an tSúgáin. Casadh an tSúgáin tá sé sa leabhar. So seo amhrán a d'fhoghlaim mé Nuair a bhí mé sa chrannóg. Sílim? Nó b'fhéidir gur chuir mé isteach. Go raibh maith agat sin, na Antlers. Chéad duine a chuir comment isteach fá na Antlers, go raibh míle maith. Fuair mé iad sin in Leitir Ceanainn agus tá mé really really sásta leo. Seo Casadh an tSúgáin. Ceolfaidh mé seo duitse sin mar gheall go bhfuil tú trasna uaidh. Casadh an tSúgáin so seo níl seo in uimhir agam so cheolfainn sin agaibh é. D'fhoghlaim mé seo, bhí mé ag dul a chur isteach ar scor na Rinnearta agus d'fhoghlaim mé ó bheith ag éisteacht le Mícheál Ó Domhnaill. Agus rinne mise cleas. Thig libhse bheith ag ceol cibé cén áit a bhfuil sibhse. Ceolaigí amach go hard, táimid uilig le chéile. Agus rinne mise cleas. Tá sin. Ah, bhí mé ag smaoineamh. Agus rinne mise cleas i dtaobh ag Ióna dheireadh is an dara má bhíonn tú liom bí liom. Cuir muid suas ceann amháin, yeah. Right, here we go. Casadh an tSúgáin. Agus rinne mise cleas i dtaobh ag Ióna dheireadh 'Gus an darna cleas ag teach an ósta lena thaobh 'Gus an tríú cleas ní bhfearr domh a chur le mo scéal. Is gur mhinic domh ag caitheamh an dúthair uaidh A Rí na bhFeart cad a chas ins an dúthaigh seo mé 'S gur mo chailín deas a gheobhaidh mé mo Anín beag é gur casadh mé isteach mar a searc 'gus rún geal mo shlí 's chuir an tseanbhean amach mé ag casadh an tsúgáinín fir. Má bhíonn tú liom, bí liom a stóirín mo chroí. Má bhíonn tú liom, bí liom os comhair an tí. Má bhíonn tú liom, bí liom go hurlár do chroí. 'Sé mo long ó fán ná long de dó ní thú mar rí. Tá mo cheannsa liath le bliain is níl ag críon ar bith. Ní bheidh na briathra na bráithre píosa don scéal é. Ó is tá mé dóigh le bliain 's gan fáil agam ar bith. Is gur geal le fia mar shliabh go mbeidh gach ann inné. Sé mo long liom bí liom a stóirín mo chroí. Má bhíonn tú liom bí liom os comhair an tsaoil. Má bhíonn tú liom bí liom go hard do chroí. Sé mo long go fóill nach long de dom ní thú mar bhrí. Sé mo long go fóill nach long de dom ní thú mar bhrí. Sin Casadh an tSúgáin, sin duitse Seán. Is nach ort ceist fá choinne, but tá mé ceol fá choinne cibé. Ó, sula ndéanaim dearmad arís, so achan live a rinne mé go dtí seo, well b'fhéidir not achan live, but chuir mé feeler amach ansin fá choinne requests ar bith agus dúirt Ciarán achan am éirigh suas a stóirín, ach ní cheolaim éirigh suas a stóirín 'cause tá sé go deacair. Tionlacan a chur leis. So, but tá mé ábalta é a cheol gan tionlacan, más mo leor, arís. So, fágfaidh mé anseo agus bainfidh mé triail as. Ní rómhinic a cheolaim gan tionlacan. Hello JJ, cad é mar tá? Breithlá sona fá choinne inné. Whoop whoop. Agus lá breithe shona inniu fá choinne Áine fosta. Um, right, okay, fan go bhfeicfidh mé cad é mar atá mé réidh anois gan an guitar. Éirigh suas a stóirín mura bhfuil tú Daithí. Foscail an doras agus lig mise chun tí. Tá buidéal m'aice a bhéaras deoch do bhrí an tí. Is tá súil agam nach ndiúltaíonn tú mé. fada ní. Nuair a éirím amach ar maidin is dearcaim uaim siar. Is dearcaim ar an bhaile dá bhfuil agam le dhul ann. Titeann na deora ina srutha liom síos Is nímse míle osna bíos cosúil le cú. I ngleanntáin na coille beo is lá brónach a bhí. Ó Dhomhnach go Domhnach 's mé ag caitheamh mo shaoil 's mé ag feitheamh gach Tráthnóna cé raibh an rud ná thógadh an tí is gan aon ní ar an domhan mhór a thógadh mo chroí. Ná aoibhinn don éanlaith a éiríos gach lá. Sa luí is arís ar an aon chraobh amháin, ní hé sin domh féin 's do mo 100,000 grá, is i bhfad i bhfad ó chéile bíos ár n-éirí gach lá. So sin duitse Ciarán. Sin gur sin alright. Tá sé chomh deacair tionlacan a chur leis an cheann sin. Tá sé iontach dissonant, caithfidh go bé. Agus cad é mar atá mé d'am? Ó! Dé go dtí so fan go bhfeicfidh mé anois cad é tá fágtha agam. B'fhéidir go ndéanfaidh mé an ceann seo. Ok, so tá's agam an amhrán seo, seo ceann de na hamhráin cloiseann tú i gcónaí is bíonn tá's agat na focla ach nuair atá tú faoi bhrú imíonn an rud. So seo an Bachelor. Um, go raibh maith agat Grace Ann, go raibh maith agat Auntie Margaret. Um, seo an Bachelor agus bím i gcónaí ag iarraidh é a fhoghlaim agus ag iarraidh é a cheol ach ní raibh an am agam ach anois mar gheall ar you know, Lá Slad bhí. So bím ag éisteacht le Clann Mhic Ruairí á cheol agus Blunder Brow agus cén cinn seo? Ok, tá súil agam go mbeidh seo ok. Guitar iontach te one Tá mé anois fad aoibhe mo sheanduine 'gus chaith mé saol gan dóigh Ar shiúl i ndiaidh na mban san oíche 's mo chodladh arís sa lá Bhí na súirí leo is ag peataíocht ag imirt is ag ól Ach ní bhfuair mé bean domh féin a bheadh mo thrasna mhíle brón Níl bean agam is níl clann agam is níl foighid agam domh féin. Níl leathphian ar an tsaol agam ná greim le haghaidh mo bhéil. Ó a bhuíon mise a bhí amaideach nár phós nuair a bhí mé óg, bheinn anois 'mo shuí go sona chois mo thinidh féin go heol. Bhí mé aigeanta ag damhsa 's bhí mé croíúil ag ól cheoil. Bhí mé ealaíonta ag suirí 's bhí mé súgach di an fheoil. Bhí mé suáilceach greannmhar tarraingteach 's ní mhiste liom a rá. Gheobhainn cailín dá gcaithfinn oíche léi nach dtitfeadh liom i ngrá. Níl bean agam is níl clann agam is níl foighid agam domh féin. Níl leathphian ar an tsaol agam ná greim le haghaidh mo bhéil. Ó a bhuíon mise a bhí amaideach nár phós nuair a bhí mé óg, bheinn anois 'mo shuí go sona chois mo thinidh féin go heol. Nuair a bhí mé óg gan mhairg, bhí mé tharanta le cóir, 's níl áit ó neamh go hÁrainn nach mbínn oíche le mná óir. Níl bainis béil ná baisteadh, níl cothrom dá mbíodh san áit, nach gcaithfinn achan oíche 'gus páirt mhór den lá. Níl bean agam is níl clann agam is níl foighid agam domh féin. Níl leathphian ar an tsaol agam ná greim le haghaidh mo bhéil. Ó a bhuíon mise a bhí amaideach nár phós nuair a bhí mé óg, bheinn anois 'mo shuí go sona chois mo thinidh féin go heol. Nuair a thiocfadh teas an tsamhraidh 'gus na laethe fada breá, ó mhaidin go tráthnóna fan na cladaí bhínn ag snámh. Luífinn siar go sómasach ar léana chois na trá, bheinn ag éisteacht leis na fuiseogaí 's níorbh fhada liom mo lá. Níl bean agam is níl clann agam is níl foighid agam domh féin. Níl leathphian ar an tsaol agam ná greim le haghaidh mo bhéil. Ó a bhuíon mise a bhí amaideach nár phós nuair a bhí mé óg, bheinn anois 'mo shuí go sona chois mo thinidh féin go heol. A bhuachaillí na gcarad, tá mé ag tabhairt comhairle daoibh ó mo chroí, ná gabhaigí leis an treabhlas mar a raibh mise i dtús mo shaoil. Ach pósaigí na caillí Sin foighid beag daoibh féin, ná bí fágtha fuar fán folamh mar bhí mise i ndeireadh an lae. Ach anois tá an aois ag taispeáint ar mo sheanchnámha anoir, tá mé cloíte cráite caite is mé ag tarraingt ar an uaigh. Bím ag meabhrú ar mo pheacaí Déanamh aithreachais go cruaidh is i rith na gcloí gile dearc le trócaire orm anuas. Níl bean agam is níl clann agam is níl foighid agam domh féin. Níl leathphian ar an tsaol agam ná greim le haghaidh mo bhéil. Ó a bhuíon mise a bhí amaideach nár phós nuair a bhí mé óg, bheinn anois 'mo shuí go sona chois mo thinidh féin go heol. Níl bean agam is níl clann agam níl foighid agam domh féin. Níl leathphian ar an tsaol agam ná greim le haghaidh mo bhéil. Ó a bhuíon mise a bhí amaideach nár phós nuair a bhí mé óg, bheinn anois 'mo shuí go sona chois mo thinidh féin go heol. Bheinn anois 'mo shuí go sona chois mo thinidh féin go heol. Fuair mé bríd go bít, neart véarsaí ansin. Véarsa úr nach raibh fhios agam ariamh go raibh ann. Em, Hello Orla, cad é mar tá? Agus Noreen agus Kathleen, chonaic mé go raibh comment ansin agaibh. So, ceolfaidh mé anois go mo liosta. Ceolfaidh mé anois. Déanfaidh mé ceann beag eile ná, em, Amhrán Nollag. Seo ceann a d'aistrigh mé cúpla bliain ó shin darb ainm Bíodh Nollaig Mhaith ag achan uile dhuine so it's have yourself a merry little Christmas ach i nGaeilge so. Bíodh Nollaig mhaith ag achan uile dhuine le gliondar i bhur gcroí. As seo amach ní bheidh buaireamh. Sona is spórt is spraoi. As seo amach ní bheidh trioblóid ar cheann ar bith. Ó, seo muid uilig, táimid cruinnithe le chéile anseo. Ag ceiliúradh lenár gcairde a bheas inár gcuideachta go deo. Tríd na blianta tháinig muid le chéile le cóisir, craic is ceol. 'Gus réalt na Nollag ár bhfuair an rana gur gnás. Bíodh Nollaig mhaith ag achan uile dhuine anocht, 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 So sin amhrán Nollag eile daoibh. Agus sin an ceann deireanach sílim, so Nollaig shona daoibh uilig. Bhuel, amhrán Nollag, sin an ceann deireanach. Um, Bhuel, sílim go bhfuil mé ag deireadh an set. Tá mé Beidh mé ag dul thar am, ní miste fá sin. So, an amhrán a chríochnós mé leis ná ceann de mo chuid féin. So seo, bhí Nóirín agus Caitlín a chuir ceist anseo. Sílim go bhfuil póit ar Caitlín inniu, bhfuil? So, ceolfaimid seo ar ais go Gaoth Dobhair. Agus go raibh míle míle maith agaibh uilig ar son tiúnáil isteach agus comments a chur isteach agus Go raibh míle maith agat do Monaghan le Gaeilge agus Nollaig Mac Giolla Thuile, Mac Giolla, Mac Giolla Thuile, mar eis mar sceart, seachas a tongue twister na héin, agus daoibhse uilig a bhí ag amharc agus bíodh Nollaig mhaith agaibh agus yeah, seo ceann deireanach uaimse, seo ar ais go Gaoth Dobhair. Ag taisteal 'na bhaile domh 's mé ag amharc amach ar an oileán fan cheantar Ghaoth Dobhair. Bhí mé ar shiúl ar feadh bliain 's táim ag filleadh ar ais chuig mo theaghlach 's mo chairde is mó. Chuaigh mé thar sáile, thar sáile anonn. Go raibh míle míle maith agaibh agus tá súil agam go mbain sibh sult agus sílim go ndéanann siad seo achan seachtain so déan cinnte go mbíonn sibh ag amharc amach fá choinne cé atá ag déanamh an chéad Monaghan le Gaeilge ar Facebook agus uair a chloig eile. Ah jeez dá mbeadh, dá mbeadh cead. Tá ranganna agam ina dhiaidh seo sa teach. Á, Orla, sin an chéad uair a chuala tú sin, bhuel sin ceann de mo chuid féin ar ais go Gaoth Dobhair. Go raibh míle míle maith agaibh. Déan cinnte go mbíonn sibh ag amharc amach fá choinne cé atá ag déanamh an chéad ceann eile, go raibh míle maith agaibh Monaghan le Gaeilge agus Nollaig agus achan duine daoibhse a bhí a bhí tiúnáilte isteach. Slán slán agus Nollaig shona! Mwah!